เคป่ะเปิดไมค์ก่อนประเด็นเทสก่อนนะพอดีเกมแคปเจอร์มีปัญหาโอเคป่ะเทสมาแป๊บหนึ่งพอดีเกมแคปเจอร์มีปัญหาโอเคเสียงเกมพอได้ป่ะไลฟ์เลยเทสก่อนนะเทสป่ายาวๆผมต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาว่าinput ไม่ได้ผมเช็คเกม Capture ไปเมื่อตะกี้นี้มันไม่ขึ้นเกม Genshin Impact ไงตอนที่ผมดูในมือถือก็น่าจะขึ้นแล้วปรับ voice เกมกับ voice เสียงผมก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากอะโอเคป่ะวันนี้เตรียมตัว Optimize มาอย่างดียังไม่ได้ไปดูสปอยนะแต่ว่า Yep, เล่น it's เลย real, and it's empty and waiting for us as ป่ะ promised. Navia is such a good person. Now that the serial disappearances case has been solved, no one's going to come after us for anything. Even without Silver standing guard, we can just completely relax. อ่า Why ฮะ don't we stay and rest up here for a while? Even machines in Fontaine need to stop and recharge now and then. โอเคใครที่ดูอยู่ก็สามารถแชทเตือนได้นะว่าเสียงผมดังหรือเสียงเกมดังนะครับโอเคป่ะถ้าอยากพักร้อนทำไมเราไปเลือกที่วิวที่ดีกว่านี้Come on, this place isn't that bad. Besides, how often do we get to stay in an actual base? เหลี่ยมไพมอนนั้นเองบอกความจริงมาเซ Oh, fine. เร็ว Remember that detective story Paimon read before? Well, the author is about to release a new book, so Paimon wanted to buy it as soon as it came out and have a quiet place to read it. คราวนี้อย่าสปอยฉันก็พอคุณผู้ชมอย่าสปอยในเรื่องเกมนะอุตส่าห์ว่างงานเพื่อมาเล่นเลยนะเนี่ย Then it's agreed. โอ้โห Come ยิป on, ปี้ let's ที get some sleep. กระ We'll เทือน need to หู be ฟั up งเลยนะ first thing in the morning to get in line and buy a copy. โอเคป่ะเดินเข้าไปเลย Paimon didn't expect that style at all. Even though it's a detective novel, it's also like a social documentary. หาสังคม It's ศา actually สตร์ pretty good. นี่เธอเพิ่งอ่านจบอย่างนั้นเหรอหรือไพมอนอ่านหนังสือช้าความคิดไอเนี่ยค่อนข้างช้าห่วงแต่กินอย่างเดียวไพมอนอ่ะ อยู่กันมา3 ปีอ่ะรู้กันอยู่แล้ว No, Paimon just spends a bit more time sleeping than you, that's all. เหรอ Excuse me, but do you know if the traveler and Paimon are lodging here? ใครอ่ะ Huh? Who are you? อิซาโดล่าเหรอ Paimon doesn't recall seeing you before. Wait, you're not here to give us trouble, are you? A blonde traveler and a chatty little อิ fairy. ซาโดล่าผู้สอบบัญ Looks like ชี I found the place. Good thing I Ah. asked the Spina di Rosula. Seems they sent me the right Yeah. way. ไอ้ที่ผมสงสัยคือทางโฮโยเวิร์สทำไมเวลาดีไซน์ตัวละครเนี่ยหน้าตาผมพอรับได้นะ แต่ไอ้ดีไซน์ดวงตานี่คือมันจะเข้ากับบุคลิกตัวละครหรือเปล่าผมเห็นบางคนนี่โอ้โหเป็น NPC หน้าโกรธนะจะต้องเป็นดีไซน์ตาโกรธแต่ถ้าว่าดีไซน์ตัว NPC ที่มีนิสัยเศร้าตาจะเศร้าตามผมเห็นนะ มันเริ่มตั้งแต่สมัยแพทอันนี้แล้วแพทอินเนสไม่ใช่แพทซูเมรุแพทปีที่แล้วเท่าที่ผมจำความได้แล้วลองวิเคราะห์ไอตัว NPC เนี่ยคุณผู้ชมคิดแบบผมหรือเปล่าล่ะ Hey, what do you mean by chatty? Paimon's always careful not to talk too much. Most of the time, anyway. It's an honor to meet you both. I was sent from the Palais Mermonia. Monsieur Nourilette wishes to see you. It seems he has something important to discuss in person. Nivelette? He wants to see us again Nivelette? already? เรียกพี่นิวดีกว่า We talked so much the last Sư time lại we mới met. Has cột vào. something happened since then? I am not privy to the details. It would be best if you came to the Palais Mermonia and asked Monsieur Nourilette in person. If you say so, but Paimon has a bad feeling about this. ล้าง Now สั that ง I've หารล้าง delivered สั the งหรณ์ message, I'll take my leave. โอเคบ๊ายบายอิซาโด We ล่า haven't left the room for a few days, so we'll head over once we've freshened up a bit.
อืมโอเคมาพุ่งสู่ดวงดาวใต้สมุทรบอกเลยเควสเนี่ยเล่นยาวแน่ตายเลยพี่หมีทางโฮโยเวิร์ดได้บอกไว้แล้วว่าตัวเควสที่ในเรื่องจะโคตรจะยาวปะยาวไม่ยาวต้องลองดูครับผมไม่ใช่ดิจะกดแมปลองดูด้วยกันปะโอเคปาจงหลีไปกันโอเคเหมือนว่าเราจะต้องมาที่ใช่ไหมนี่ห้องสมุดตรงนี้อ๋อไม่ใช่อ๋อเดี๋ยวนะพี่นิวสวัสดีพี่นิวมาแม่ We're here! Did you want to see us? พี่นิวนี่ชุดเต็มยศตามเคย Huh? Why were you just standing there? ทำไม You ยืน daydreaming นิ่งอยู่ or ได้ตรงนั้น thinking something over? Yes, I did send someone to fetch you. But as for what I'd like to discuss next, well, I still have some reservations. Given that we've already made the trip here, you should just tell us. Bet you need us to help you with something, right? I do indeed have something I'd like to ask you to do. However, you should wait until after I tell you the details, then decide for yourselves whether you'd like to help or not. The situation is this. เรื่องเป็นอย่างนี้ก่อนหน้านั้นไม่นานในพระจังห It วะ has come to my attention that the Snezhnayan Harbinger known as the Knave wants a diplomatic meeting with you, correct? I heard that she was originally from Fontaine, but for her to suddenly arrive here and abruptly request such a meeting like this, I sincerely advise you to refuse her invitation outright. อ้าวฟูริน่าไฮยังเกลียดอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ยฟูริน่า I'm sure you're aware that her purpose is most likely related to Child's recent predicament. We convicted one of the Snezhnayan Harbingers in a court of law, but we have yet to provide any form of detailed report on the matter. This does indeed provide an opportunity for Snezhnaya to put pressure on us. I believe we should adopt an evasive stance until we can provide a proper explanation and have a preliminary plan on how to deal with the matter. No, we shouldn't. I think we should agree to the meeting. Oh? Well, ขอ you ส่อง see, คอมเมนต์หน่อยดีกว่า we are the ones that owe an explanation. เป็นไงฮะ If we keep putting off the meeting, it could easily result in the problem escalating, right? ฮะแป๊บนึงผมส่องคอมเมนต์หน่อยสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลยสวัสดีครับคุณ FS ครับผมโอเคมาแล้ว1คนเสียงเกมหรือเสียงผมอาจจะดังหรือค่อยก็สามารถช่วยเหลือเต้นกันได้นะครับขอบคุณค It's รับ like a fight between two friends. If they don't agree to see each other and talk in person, isn't it possible that the friendship could end entirely? Though diplomatic relations between Fontaine and Snezhnaya could be considered as friendly, it is only superficially so. You wouldn't go so far as to say that our nations are friends, as you did in your example. It was just an analogy. An analogy, okay? Moreover, even if we analogy. were to talk in person, if we don't have sufficient information prepared, it is quite possible the result wouldn't be restored relations, but a complete falling out. I don't think we should overthink those possibilities yet. Even if the logic of the divine is not immediately apparent, its wisdom will only be revealed with time. Besides, you'll be at the meeting. If any problems do pop up, you'll have no problem navigating them. I must clarify that interacting and communicating with people outside of court is not my cup of tea. It seems you think ประ too เมิน much of me. พี่นิวสูงไปแล้ว But ฟูริ more น่า importantly, when did I agree to join the meeting with you? You mean you won't come? No, that won't do. I can't go to the meeting alone. You have to accompany me. I must take you with me. ทำไมเทพน้ำเราช่วงนี้มันดูดีดเยอะจังตั้งแต่แพทเริ่มต้นเมืองฟอนเทนเนี่ยโอ้โหดีดมากเลยไม่นานเนี่ยฮะไปกินอะไรมาฮะดีดมา Lady Farina, could there be something else Lady regarding Farina this ซะด้ว matter ย that is being kept from me? No,
at all. Look, I am the Hydro Archon of Fontaine, Focalor, the god of justice who is loved and adored by many. So I only hope that justice will be served in this matter. Don't overthink it. I'll go find someone to arrange the meeting. ครับนะ ผมเช็คในไลฟ์ทำไมเสียงเกมมันดูข้างๆที่จะดัง ดังใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมปรับ 10.8 เดซิเบลดูดิว่ามันจะดังกว่าเสียงผมอยู่เปล่านะ เมื่อกี้ผมจะต้องเทสเสียงตลอดเวลาถ้าไลฟ์ไปแล้วแบบเสียงผมนี่ Though it could officially be considered a diplomatic conference, I prefer to see our meeting today as an ordinary tea party. อ๋อโอ้โหเจเล็กออกโรงแล้วโว้ย จะได้เจอเจเล็กแล้ว มา I assume you see it the same way, Miss Farina? มาอันดับ 4 ของ The Eleven หรือฟาทุยหัวคุย Lady โท Farina? ษทีครับผม Oh, yes, that's right. Just like you said, a tea party. I should thank you for providing the pastries. They look delectable. To make this tea party even more lively, I've invited someone else to join us today. It's a pleasure to meet you, Monsieur Neuvillette. I was born in Fontaine, so naturally, there's no need to introduce the nation's revered Eudex to me. Hello. The pleasure is also mine. แม่ First, I would like to thank the two of you. I'm often away on business outside of Fontaine, and I'm told that the children of the House of the Hearth have been well taken care of by you. Oh, I'm not referring to when my children, Linny and Lynette, were falsely accused by you. Please don't misunderstand. The children of the House of the Hearth are often misunderstood, perhaps due to the reputation of the Fatui. There's no getting around that. All I meant to say is that Fontaine has been stable in recent years. The people are well off and the children lead happy, fulfilled lives. That is something truly worth cherishing, and no one wishes to disrupt such peace. โอ Now เค then, you have come regarding the matter of child, correct? Well, ไป yes. มาไปพูดถึง It เรื่องราวขอ appears ง the หมาส้มหรือเจ้า ever-busy สมชายเป็น Eudex ที่เรียบร้อยแล้ว Neuvillette doesn't wish to waste time with diplomatic pleasantries and hopes that we can get straight to the point of our talk. Yes, as you surmised, understanding child's situation is indeed one of the goals of this trip. As we are both diplomats from Snezhnaya as well as Fatui harbingers, Child and I have always been colleagues. Were anything to happen in Fontaine, each of us would serve as the other's attorney to resolve the เดี๋ยว issue. ขอถามหน่อยนะอันนี้คือเมนูรับแขกเหรอโอ้โห เมนูรับแขกผมเข้าใจนะว่าเมนูรับแขกมันจะต้องแบบเป็นเค้กเล็กๆแค่นี้นะ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้โห อันนี้แค่ชิ้นเดียวนี่สามารถต้อนรับแขกประมาณ 5-6 คนได้นะแต่นี่โอ้โห กินคนเดียวจะหมดหรือโอ้โห ส่วนชานี่อะไรอ่ะส้มแฟนต้าโอเคเข้าเรื่องกันต่อ So now, in my capacity as his attorney, I request that Child be turned over to Snezhnaya. We have a responsibility to cooperate with Fontaine and resolve what has happened to him together. The rules governing attorneys only apply before a trial has concluded. Since a verdict has already been rendered, we see the case as settled. I apologize for being unable to grant your request. An outright refusal. Very well. I respect all the rules of Fontaine's courts, just as I respect you as Chief Justice. Okay, why don't we back up a step? You don't need to transfer Child to us. I only request to enter the fortress of Meripede to see Child and confirm his condition. It's not like you couldn't even manage to fulfill a simple request like that. Right, Miss Farina? About that. ดูหน้า โอเค The fortress of Meripede has always been completely autonomous. Even we have no authority to interfere there.
and diplomatic issues do not suffice as an excuse. However, if you absolutely must confirm the situation of the Harbinger, I have a proposal. โอเคมา The knave showed up already? เราโค Well, ตรยาว Lenny เลย did อยู่ say กับ that ดูหนัง father will be 300 returning soon. โอเคแล้วไงต่อ We didn't even know that Lenny was from the House of the Hearth at the time, so we kinda overlooked that information. โอเค เราจะบอกว่าคุณต้องระวังนะพี่นิวหรือเดอะเนฟคงเป็นคนที่ต่อกรได้ยาก ถ้าเราอ้างอิงมาจากฟาทุยคนก่อนมันชื่ออะไรนะที่มันเป็นผู้หญิงที่มันโผล่ในมอนสเตอร์อะที่มันไปขโมยวิชั่นของเวนติอะใช่ไหมอันนั้นเราจะได้เจอบอสไฟอีกทีในอินาซึมะส่วนฟาทุยคนที่สองชายใช่ไหมหรือสมชายนี่แหละเป็นฟาทุยคนหนึ่งที่เราต้องไปสู้ในบอสของหลีแย่ส่วนฟาทุยคนที่สามมันชื่อว่าผมจำไม่ได้หัวฟ้าที่มันเป็นด็อกเตอร์อ่ะอันนี้เรายังไม่เห็นนะว่าเป็นบอสของเมืองไหนอ่ะแต่ว่าภายในอนาคตอาจจะเป็นบอสก็ได้ส่วนเจเล็กผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่าจะได้เป็นบอสของฟอนเทนหรือเปล่านะอันนี้เราต้องรอดูกันไปเพราะว่าบอสส่วนมากของฟาทุยมีโคตรจะเยอะเลย Yes, thank you for your kind advice. I'm well aware of the situation. I also noticed that Lady Farina acts a little odd and unnatural whenever I bring up matters related to the knave. Could the knave be threatening Lady Farina or something? If that were the case, then why wouldn't Lady Farina inform me? And what means could the knave possibly have to twist the arm of an Archon? So maybe that's not very likely. Even though Farina can act a little weird at times, she's still an Archon. In reality, this problem is even more thorny than it appears. According to reports from the fortress of Meropide, Child recently disappeared under mysterious circumstances. โอเคก่อนหน้านี้ไม่นานชายก็ได้หายตัวไปอย่างปริศนาหายตัวหรือหนีไปผมว่าหนีไปมากกว่า The details are still unclear. We cannot rule out an escape, but there have also been no reports of him outside of the fortress of Meropide. Special guards oversee the fortress, and its internal systems are extensive. Combined with the special characteristics of the surrounding terrain, an escape should not be possible. I suspect that there's something else behind Child's disappearance. I was only willing to share this information with you because you are friends of Child, and it is my duty to see justice done. So this is what you wanted to see us about before. Yes. I would like you to go to the fortress of Meropide and investigate Child's disappearance. โอเค This was my proposal during our ต้องไป meeting ดู with the knave. Rather ว่า than allowing her สม to ชายของเรา intervene, หายไปไหน I กัน offered to send someone to find out about Child's situation and report back to her in detail. The knave did not seem satisfied by my proposal, but she still agreed to go along with it for the time being. Her words were, "We will talk more once we have that report." So that means we bought ourselves some time. ทำไมต้องให้พวกเราเป็นคนไปหรือว่าเจ้าที่ทางการของฟอนเทนไปตรวจสอบจะไม่สะดวกหรอเพราะว่าเรายังไงเราก็ต้องไปอยู่แล้วแหละแต่จะว่าไปทำไมผิวลูมินกับผิวไพมอนมาดูต่างกันเนี่ยนี่ลูมินเธอไปใช้ครีมกันแดดหรือเปล่าเนี่ยดูไพมอนดิขาวอย่าว่างั้นงี้เลยดูพี่นิวดิขาวกว่าลูมินอีก Firstly, you're already acquainted with Child. Your eyes may discern relevant details there that others would miss. And secondly, is the consideration of the unique nature of the fortress of Meropide. Isn't it just Fontaine's prison? I would not define it so crudely. The fortress of Meropide is not affiliated with the court system of Fontaine on paper. It has always existed as an autonomous entity. Early in Fontaine's history, criminals were punished with exile, not imprisonment. Even today, sentences against convicted criminals still include exile, just as before. The fortress of Meropide may seem like a prison, but it should in fact be regarded as a gathering place for exiles. All we do is dispatch guards to keep watch and help maintain security, but we have no right to get involved with any other matters.
Although I do have a personal relationship with the administrator there, neither myself nor the courts have the right to be directly involved with the investigation, no matter how serious the grounds. นี่เดี๋ยว Oh, ใครมันชวน Papa เงี้ย gets it now. That's why you need Yeah, us yeah. to conduct our own investigation as a third party, right? Correct. I will arrange May wa- false wait. charges against you so that you may secretly investigate inside the fortress during your detention. This will save us a lot of unnecessary trouble. So, are you two willing to accept my proposal? โอเคเฮ้ยหน้าพี่นิวหล่อโอเคยืนสถานการณ์ยังไงก็เกี่ยวกับคนที่รู้จักนะใช่หมาส้ม No matter how you look at it, it seems we're the best choice. All right, we hereby accept this difficult task. ฝึกทน Reluctantly. โอเคแล้วอย่าง You two have my sincere thanks. This matter is of critical importance to Fontaine's current situation. Also, I hope that both of you can keep this operation a secret. We will rendezvous at the Fortress of Merope's entrance on Irenaeus once you've prepared yourselves. I will arrange for someone to take you inside. Prepared Okay. ourselves? Is there something we need to prepare? Perhaps you could enjoy a good meal and have a nice bath. I'm afraid that living conditions inside the fortress are nothing like those on the outside world. Oh, right! Even though we'll be there on trumped up charges, we'll be in prison for real. อ่าฮะ On second thought, is it too late to back out? เมื่อกี้เธอไม่ได้คิดถึงจุดนี้เลยใช่ไหมหรือตามข้อตกลงแล้วยอมว่าชะตากรรมเธอไพมอนป่า ไปเราก็ต้องไปด้วยกันดูหน้าไพมอนดีถึงกับงอนเลยหน้าน้องน่ารักมากเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยไปแคปเจอร์ทีหลัง Please do not worry. Since you are sacrificing both your time and quality of life for the sake of delivering this report, you will be compensated according to the highest standards permitted to legal staff, regardless of the outcome. Now that's more like it. Come on, traveler, let's go eat the best meal we can find. We'll eat so much that we won't need to eat another meal for a whole month. Your treat. โอเค ตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่ปี 2020 นี่คือคำพูดเดิมฉันจะกินอาหารที่ดีสุดสักมื้อเอาแบบกินอร่อยจนพุงกลางที่ไพมอนเธอไม่เคยอ้วกบ้างเลยอะ เคยอ้วกบ้างไหมเนี่ยไพมอนนะกินจนจุกไปทุกที่เลยตั้งแต่มอนสเตอร์หลี่แย่อินาซึมะซูเมรุจนฟอนเทนเนี่ยฮะจะกินให้พุงกลางอีกแล้วเหรอไพมอนตอบข้าพเจ้าหน่อย Are you leaving now? In that case, please take this cake as a token of my personal gratitude. นี่มันเค้กที่ไว้รับแขกตอนที่ผมเล่นเมื่อตะกี้นี้ดีกว่า อยากเก็บไพมอนกินให้หมดนะกินไม่หมดไม่ต้องไปนะโอเคปะ Gather! อันนึงกดผิดปุ่มจะกด W แต่เผลอไปกด E โอเคปะเดี๋ยวเวลาเริ่มภารกิจเควสถ้าเควสนี้ผมทำไม่จบแล้วต้องตัดก็ต้องขออภัยนะครับพอดีกลับดึกหน่อยตอนนี้ก็ประมาณเวลาเท่าไหร่4:22 5:30ผมค่อยปิดไลฟ์สตรีมแล้วกันเพราะว่าเควสมันยาวเกินไปแน่ๆเลยไม่ได้บ่นนะแต่มันเป็นเรื่องจริงพอดูตามข่าวสารแล้วฉันชอบเสียงจงหลีเรียบร้อยมาถึงแล้ว I'll have that Hey. and that. Oh, and one of those too. Ooh, and no Fanta, thank you. อะไรเดี๋ยวไปไม่เป็น คุณผู้ชมรู้สึกไปไม่เป็นเลย สั่งมาเพียบจริงๆด้วยแม่ That cake was pretty good. But as soon as Paimon remembered that we were about to go to prison, Paimon's stomach suddenly became completely empty. เหมือน Now เดิ that มเลย Paimon ไพมอน thinks about it, we've always been super careful ever since we arrived in Fontaine. Just to avoid breaking any strange laws here. อ่า But here we are, about to willingly send ourselves off to the fortress of Meropide. Maybe this is what they call Meh. fate. เรื่องอาหารต้องไว้ใจไพมอน Let's just try our best to investigate everything quickly once we get there. Paimon doesn't want to stay in prison too long. เอ๊ะ
มีใครสอน Oh, แนม what is that อ๋อ I ชา hear? ลอต Is it the taste of a ชาลอตเต้ breaking story? เย่ Hey, you can't hear a taste. And what are you doing here, Charlotte? เอ้ย Oh, don't remind me. I invited an eyewitness to a case to eat here, and I was planning to get some great material out of him. But he didn't even show up. Calm ขุดข่าว down, สกู๊ป calm ใหม่ down. ก็เหรอ This is nothing new. As a journalist, you should be used to this by now. And as long as you can score some juicy tidbits from the traveler, you might still be able to recover the cost of the meal. You know we can still hear you, Eh. Charlotte. เดี๋ยวขออนุญาตแคปเจอร์ไว้ก่อนแล้วกัน เรียบร้อยไปเล่นต่อ Never mind. It's nothing. I just heard you mention the fortress of Meripede. You didn't Uh-huh. commit a crime, did you? Please tell me all about it. No way! We would never! We're just going there to... อ่ะเลือกอะไรดีฮัทแฮมหรือฮัตจิวนี่คนดีๆต้องตอบคำนี้ to... Oh no, Paimon almost forgot that Neverlet told us to keep it a secret. ป้าไปไทยบาปหรือว่าก่อนหน้านี้เผลอสปอยตอนจบเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเป็นกันบ่อยเลยทุกคนเนี่ยสปอยชอบสปอยกดเลย You're being arrested for that? Oh. But now that I think about it, I suppose that's not completely unreasonable. That's pretty despicable, almost as offensive as committing theft. You mean Paimon really did something that serious? แม่เห็นไหมฉันบอกแล้วไพมันดี Sorry, Paimon really messed up. แง่ Well, in that case, it's nothing particularly newsworthy after all. Oh, how disappointing. Oh, right, there's still a chance. Since you're going to be at the fortress of Meripede, would you be willing to help me gather some material for a story? About that, Paimon doesn't think we'll Yeah. have any time. เจ๊พี่นิวให้ภารกิจแล้วอย่าเพิ่งให้ภารกิจซ้อนตอนนี้ไม่ว่างโว้ย Oh, it's nothing difficult. All you have to do is think of a way to get some time face to face with the warden of the fortress. He was awarded the honorary title of Duke in Fontaine. Sounds really cool, huh? Only those who have made significant contributions to the nation have been conferred this title. It's incredibly rare. On top of that, the fortress of Meripede has never been under the jurisdiction of the courts. Practically nobody, including journalists like me, knows anything about the person in charge there. Oh, if I could write an exclusive article about him, I bet it would sell a boatload of papers. You make it sound easy, but it really depends. ใช่ต้องดู Of สายกัน course, กัน I wouldn't ask you to do it for free. So this meal is on me. อ้าวไพมัน Alright, อย่าง you นี้ก็ got a deal. We'll do Yeah. anything you want. ใช่คุณผู้ชมนะไพมันก็ยังเป็นไพมันตามเคย Then it's settled. The food should be here any second, right? Huh? Wait, just how much did you order? เอ้ยโอ้โหนี่เป็นไงปล่อยรับใช้อะเป็นไงโอ้โห แกงหม้อซุปใหญ่แล้วนี่อะไรเนี่ยสเต็กเนื้อกับชีสเหรอเป็นชั้นๆอันนี้น่าจะกลัวสโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยขาหมูเย่มันเหรอหรือว่าหมูกรอบม้วน อันนี้น่าจะจานสลัดผักโอ้โหสเต็กราดซอสส่วนนี้อะไรผมไม่รู้นะ อันนี้น่าจะมื้อใหญ่สุดปะชาลอตจ้างหน่อยดูหน้าไพมอนดิน่ารักว่ะเดี๋ยวใครครับนะปะฝากเลี้ยงหน่อยเจ๊ Paimon's so full. อีกแล้ว Guess we have Paimon. nothing to regret now, so let's get going. โอเคปา Wait. Paimon just said something really ominous, didn't she? โอเค เดี๋ยวจะไปวาร์ปตรงไหนดีตรงนี้ไหมแม่น้ำลูซินตรงนี้ใกล้สุดแล้วโอเคปะฮึบตรงนี้จุดที่ผมเคยทำคลิปอิสเตอร์เอ็กไงโอเคให้วะปัญหาผมว่า ผมใช้อายากะดีกว่าเวลาไปไหนมันจะเร็วไงแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนทีมแป๊บนึง
โอเคผมใช้ทีมนี้ก่อนแล้วกันไอ้กะเนี่ยเวลาใช้งานมันจะเร็วกว่าไงโอเคไปต่อเอ้าพี่นิวมาทำอะไรตรงเนี้ยมาโคตรเร็วเลยโอเคไปต่อAlright, Neverland, we're ready. Is this where the entrance is? You have come, just as promised. Yes, this is the one and only entrance to the fortress of Meripede from Irenaeus. ว้าว Careful. โคตรเท่ You เลย want to step back a bit. Ooh, so you have to go down from เท here? คโนโลยีล้ำไม่เคยเปลี่ยนเลยนะพี่นิว Utilizing both the barrier of the water as well as the fear humans have of the depths, สวัสดีเผื่อไอ the fortress of Meripede is naturally the perfect place to confine and guard criminals. But do not worry, it is not nearly as frightening inside as you may think. You will see for yourselves once you are down there. แต่พี่คือสายตาให้กับตัวเอง Paimon hopes you're right. Don't know about you, but just thinking about being at the bottom of the sea like that gives Paimon the heebie-jeebies. Oh, and there's one more thing. I mentioned that I have had personal dealings with the administrator of the fortress, Writhsley. He's a very shrewd fellow. Yeah, we heard about him too. He's that Duke, right? Duke Correct. He is the highest-ranking manager of the underwater prison. Even though you are going there to investigate at my behest, it would behoove you to avoid any confrontation with him or any of his subordinates. The Duke rarely ever leaves the fortress of Meripede, but that does not mean he is not privy to all that is happening inside and outside the fortress. He is quiet, but not unaware, so please bear that in mind. โอเคครับฉันจะระวังหรือ Duke ฉันจะระวัง All แล้วกัน right. That's about all the time that we have to talk privately. I'm counting on you two. Don't Okay. worry, we won't let you down. Good. Madeline. Mandarin I'm here, Monsieur Nervalet. These two are the newest convicts, I presume? Don't worry, they won't escape on my watch. โอเค Like we would try. ไม่หนีหรอก Please follow me, you two. I'll process your paperwork for entering the fortress of Meripede. อ๋อต้องลงทะเบียนด้วยเหรอเหมือนกฎหมายโอ้โหการแจ้งเตือนระหว่างทำเควสปัจจุบันมุ่งสู่การทำเควสปัจจุบันต่อไปอาจจะใช้งานบางฉากของเควสต่อไปนี้จะทำให้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ละครตลกที่ไม่ปิดฉากเควสโลกหยุดเควสปัจจุบันชั่วคราวหรือทำเควสปัจจุบันต่อไปครับนะผมครับนะต้องไปเช็คแล้วผมพลาดอะไรไปเปล่าเนี่ยปันนึงนะเควสระดับตำนานนี่ไงใช่ไหมเพราะว่าผมต้องทำเควสโลกเสร็จก่อนแล้วค่อยทำเควสอันนี้ต่อโอเคอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไว้ทีหลังกันปะลงไปเลยเหรอนี่ไงลิฟต์ปะลงไปใต้น้ำเผื่อเจอ SCP ที่มันเป็นตัวที่มันเป็นสัตว์ทะเลอ่ะโหเสียงเงียบเลย Are แน่ we ๆเลย already underwater now? ลงไปปุ๊บเจอฐาน SCP แน่ So this is what it feels like to be a criminal in Fontaine. You two seem to be taking this pretty well. It's rare to see convicts in such a good mood. ๆโหลงลึกอยู่ไม่ลึกดิฮึบโหเสียงเดินบนแท่งเหล็กโอ้โหมีผู้คุม2 คนเดมอย่างกับฐานปฏิบัติการรับ MIB เลย Men in Black อ่ะ Oh, it's you, Madeline. Why'd they make you make the trip down here today? Monsieur Nervalet personally requested I escort these two convicts. I suppose he was concerned others might not be up to the task. Well, now, aren't you the lucky one? Must be nice to be on good terms with the big shots like the Chief Justice.
The only people I get to see every day are the new inmates. Well, have you tried service with a smile? Who knows? It might help your professional reputation. Yeah, right. As if. Every criminal comes through here looking miserable. How can I smile with such a toxic work environment? And even if I did smile at them, the convicts would probably just think that I'm some freak getting some kind of twisted enjoyment from their pain. Oh, she's got a point. ก็สมเหตุสมผล Well, I've finished transferring you. You two will register here, and Marette will guide you through the remaining procedures. โอเค Yep, I'll take it from here. You head on back to that bright and sunny world above. บ่นเสร็จยังจะได้ลงทะเบียนสักทีเนี่ยทำยังกับต้องมานั่งลงทะเบียนเรียนซัมเมอร์ปวส You เนี่ย are the traveler and Paimon, correct? จะใครที่ไหนได้อีกอะเจ๊รายงานตัวใช่แล้วแล้วกันอ้าว That would ต้อง be กดอีกทีหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น Let me confirm your charges and sentence. Let's see. You two are charged with สองพวกเธอคือค้ายาฆาตกรรมปล้นชิงทรัพย์ทำร้ายร่างกายผู้อื่น เผาบ้าน ก่อคดีความวุ่นวาย สร้างความวุ่นวายแก่ประชาชนฟอนเทนขโมยมอร่าอะไรอีกดี ลักลอบสิ่งผิดกฎหมายเข้าเมืองของแต้แวดมีแค่นี้เท่าที่ผมรู้ eating a cake specially prepared for the Archon by a What? Snezhnayan What? envoy What? without What? the Archon's permission, thereby incapacitating the political center of Fontaine for a brief period. Sentence 45 days? What the hell is that มีกฎหมายแบบนี้ด้วยเหรอ กฎหมายที่เราทำผิดคือทานเค้กทูตจัดเตรียมให้ท่านเทพ โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่งผลให้ศูนย์กลางทางการเมืองของฟอนเทน จะชะงักชั่วขณะระยะเวลาลงโทษคือ 45 วันแว็บโอเคถ้าเมืองฟอนเทนมีจริงนะผมไม่ไปอะ Huh? Wait, you mean the cake that Nervalet gave us was... Just looking at the charges, it seems you two are capable of causing some serious trouble. And considering how fond Lady Furina is of sweets, this crime is tantamount to trying to assassinate the Hydro Archon herself. รอบสังหารเทพในการกินเค้กเนี่ยนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยกฎหมายนี้ Now I've seen everything. Anyway, we still need to finish processing you before you can enter the Fortress of Meripede. Please stand in front of the board over there. I'll take your mugshots with my camera. ได้เวลาถ่ายรูปบัตรประชาชน Right. ที่ But มัน be เป็น sure to มีม catch Paimon's good side. ถ่ายดูดีหน่อยนะเขาให้ถ่ายแบบประชาชนไม่ได้ถ่ายแบบเซลฟี่แชะโพสท่า มา เฮ้ลูมิน ไม่นะลูมินติดคุกแล้ว ไม่นะลูมินติดคุก ลูมินผมติดคุกแล้ว โอ้ my goodness And we're done. Thank you for your cooperation. Next, someone will be along to guide you inside the fortress. Please be sure to cherish this opportunity for rebirth. Huh? Rebirth? Isn't that a little much? We're only gonna be here for 45 days! You two are the new inmates, right? Follow me. โอเค Oh, okay. Paimon is Paimon and this is the Traveler. Save it. Not like I'll remember your names. โอเค Move it. ติดคุก 45 วันข้อหากินเค้กของเทพน้ำด้วยนะ โอ้โหปะทำไมเรือมาดูเล็กกว่า อันนี้ก็ไม่รู้ โอเคปะตัวเกมมันโหลดแล้ว ต้องมีอะไรสักอย่าง โอ้ไอตัวแมปมันเหมือนนั่นนี่เลยอะไรเมืองอควาแมน Are you one of the guards here? Is there anything we should be careful of while we're here? ไอ้นี่เงียบหน้าเข้มด้วย
Did Paimon already ask something she wasn't supposed to? Why should I tell you anything? What's in it for me? ต่อไปแล้วนายก็จะได้กันดั้ม1 ตัวไงพร้อมกับโทรศัพท์ iPhone 15 Pro Max 1 เครื่องไงนายไม่สนใจงั้นเหรอ This is exactly why I can't stand you fish. I wouldn't even be doing this if it weren't for the credit coupons. ถ้ามีคูปองที่นี่จะ Credit coupons? ทักจะเริ่มแปลกแล้วดิ Alright, seeing as you're not the annoying kind that's getting dragged in here crying and blubbering, I guess I can tell you a few things. But next time, it'll cost you some coupons. Mora means nothing here. Here, we use credit coupons. Coupons can get you almost anything in the Fortress of Meripede. Desires? Fulfilled. You want power? No problem. Coupons can even change fate itself. So, credit coupons are a currency that can only be used here? มันก็เหมือนไอ้นี่ไงอะไรนะสกุลเงินบิตคอยอ่ะใช้เงินสดไม่ได้ก็ต้องใช้บิตคอยในโลกอินเทอร์เน็ตไงนั้นคูปองสวัสดิการก็คือสกุลเงินแทนมอลล่าไงแค่นั้นแหละ It's not as simple as that. Like Moret said, everyone gets a chance at rebirth. No matter how much money or power you had before, it means nothing once you set foot inside the Fortress of Meripede. You have to start over and earn your coupons. Everyone starts from the same place, and you have a chance at a new, less terrible life. I guess that's the real purpose of the coupons. They symbolize true fairness and true justice. And this is also exactly why so many criminals choose not to return to the outside world, even after they've served their sentence. Oh, so that's what the Fortress of Meripede is like. Huh. Paimon was under the impression that it'd be more like a prison. It certainly ain't all sunshine and roses here, but it's also not the worst place to be. You'd better take a good look at the scenery now. It'll be the last chance you get for a while. After being away from the sunlight for so long, even the terrifying depths of the sea start to feel like home. It just stops feeling oppressive, you know? Oh, I'm actually an inmate like you two. Welcoming newcomers is a job I've picked up to earn some extra coupons. อ๋อเองพี่นะเดยุกอะไรเนี่ยทำไมไม่ต้องทำไมไม่เขียนว่าดุกอะเดยุกโอเคเรียกเดยุกแล้วกันเพราะมันเขียนอย่างเงี้ยไอ้นี่เงียบแล้วก็เดินไปต่อโอเค Why aren't you answering us again? I've told you enough for free. Any more info is gonna cost you. So all you care about is Mora! Wait, no. Coupons? Almost there. It's down through here. Your turn to give it a try. โอเคปะเริ่มภารกิจกันโอ้โหผู้กลุ่มเตรียมตัวกันเพียบเลยเนี่ยอะไรโต๊ะใช่ไหมไม่น่าใช้งานลิฟต์เหรอขอเช็คตรงแมปอ๋อมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวนี่ไงอ๋อมันต้องลงไปอีกชั้นนึงโอเคปะลงไปอาจจะเจอ SCP ก็เป็นไปได้ปะไปล่า SCP ข้างล่างกันดีกว่าวันนี้อันนี้ค่อนข้างลึกอยู่นะลงไปยังไม่ถึงเลย So, we're going even deeper now? Just how deep down are we? It's like a metaphor for your previous life, isn't it? Our lives weren't that bad. I think the idea of things staying the same forever is quite beautiful. เชื่อเลย But alas, that is simply not the way the world works. ถึงยังโอเคถึงแล้วโอ้โหลึกพอสมควรไปมาล่า SCP ข้างล่างได้เลยอาจจะเจอ682หรือไม่ก็106อ่ะคราวนี้เข้าสู่ช่วงคัดตีแล้ว So this is the actual entrance to the Fortress of Meripede? ก็ประมาณนั้นแหละ It looks like there are other new arrivals too. Oh, they sure don't look happy. Maybe we look too relaxed for fresh convicts.
โอเครีบคิดเลยเศร้าๆเร็วเข้าไม่งั้นโดนความแตกแน่ๆไม่งั้นแผนทั้งหมดแตกแล้วต้องให้ Oh, right. We're on someone else's territory now. We need to think of a good way to act like criminals to get by. If we're discovered, even Neverlet might not be able to rescue us. ผมพูดซะดังขนาดนี้แถมเสียงสะท้อนก้องๆกันนะขณะไอ้ดุกมันเริ่มหันมาละทาโป๊แตะหรือไม่แน่อาจจะกลายเป็นนักโทษจริงๆใช่ก็เหมือนไอ้นี่ไอ้เรื่องอะไรวะฟาสต์6ตอนที่ไอ้ไบรอันมันต้องเข้าไปปลอมเป็นนักโทษเนี่ยฉากนั้นแหละถ้าโป๊แตะปุ๊บได้เป็นนักโทษจริงๆแน่นอน Hey! Don't scare Paimon! Oh, Paimon's not ready for all this. Look, I don't really know you, and I have no idea what kind of crime you committed, but you wouldn't have happened to anger someone important, did you? Someone important? Paimon doesn't think so. Wait, why are you suddenly trying to talk to us now? Now's not the time to worry about that. Anyway, it's over there, so you just go on over there by yourselves. I've done my job, so good luck. โอเคโชคดีก็โชคดี What was that all about? Wait a second. Are there usually so many garter mechs around here? อย่าบอกด้วย They're ว่า already onto us? ปะอ๋อเปล่า Prisoners numbers 7459 and 7560. Welcome. Oh, no need to be anxious. These Gardamex aren't here to attack you. In fact, they're here as your honor guard. When I heard that you were friends of Monsieur Neuvillette, I had the Gardamex come and wait in formation. Wait, you know about our connection with Neuvillette? The seafloor isn't as cut off from the world as you might imagine. However, I'm afraid that I know nothing more than that you are friends of the Udex. And as you can see, committing a crime means being sentenced here, even if you're friends with the Chief Justice. Quite fair. ถ้าทางนั้นก็จะเป็น The Duke! Greetings, Your Grace. Lovely weather today, isn't it? เดี๋ยวนะทำไมนี่มันดูเปลี่ยนสีเร็วจังเลย Oh, greetings, my good fellow. Well, I'm willing to imagine that the weather is as good outside the sea as you say it is. How great it would have been if only the fortress of Meripede had been built on the coast, huh? It would have been so convenient to enjoy a nice chat in the sunshine. My profuse apologies. I just got so nervous when I saw you, So this is the Duke. เนี่ย He ดุกตัว sure จริง looks a lot ตัว younger ชุด than น้ำตาล Paimon น่ะไม่ใช่ imagined. The Traveler and Paimon, correct? Mr. Deacon here was responsible for your welcome. I trust you were satisfied with his guidance? โอเคเฉยๆแต่ท่าทางไม่ค่อยดีจริง I see. In that case, I regret to announce that Deacon here has just missed the best opportunity in his prison career to be promoted. เอ้ยทำไมดาวประกอบมันดู I เท่ admit จังวะ that I was only thinking about the coupons. I'm sorry to have disappointed you, Your Grace. I once hoped for a chance to do some higher level work. ฮะแต่ซาวประกอบใช้ได้อยู่ไปถึงเสียงเพล I ง had no idea you two were big shots who were worthy of speaking with His Grace. เป็นไง Losing out on such a big opportunity because I couldn't see past my own nose. Plenty of time ahead, Deacon. There'll be more opportunities. Well, I believe that concludes the introductions. We've already taken enough time here. Deacon, if you would. Yes, Your Grace. I'll take my leave now. ดูสายตานี้ไว้นะเนี่ยจงดูสายตานี้ไว้อย่าได้หันหลังติดครับ Please, follow me. To make you feel more welcome, I'll show you around the various facilities of the Fortress of Meripede. I hope it'll help you adjust to life here. มาไปกันต่อ He's going to personally give us a cure? Huh. Paimon can't figure out what this guy's thinking at all. No wonder Charlotte's so interested in him. He's one of those mysterious types. Alright, let's keep up with him. ไปเร็วเดี๋ยวเข้าปลดล็อกจุดเทเลพอร์ตนะตรงนี้มีจุดเทเลเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอันนี้ตอนแรกครับดูแบบว่านี่เป็นคุกนั้นนึกว่าโรงงานผลิตถ่าน เป็นไง
There's no need to be so reserved. The label of criminal is nothing but one of many identities. And being criminally inclined here at the fortress is just one of many ways to survive. Is it really okay for the warden to think like that? We're real criminals, you know. What if we're too difficult to handle? Well, then maybe you'll be able to carve out a name and a place for yourselves in this underwater world, But before you go in swinging, please remember that in the fortress of Meripede, it's better to not cause trouble for yourself or for the guards. Now, we've arrived at a very important place, the Coupon Cafeteria. You can come here and claim one welfare meal each day. Welfare meal? You mean it doesn't cost anything? เฮ้ยฟรีแน่ๆฟรีชัวร์ๆไม่ต้องเสี That's ย right. Criminals are essential to fortress operations, so we must guarantee that they at least have the basic means to survive. But that's not how it was. Back in the day, it cost your reward coupons just to get a cup of water here. For fish like you who just arrived with nothing, you'd have to go to work hungry until you earned enough coupons to eat. It was only after His Grace became the administrator that we got the free meal rule. Now everyone gets a square meal every day, even no good slackers who've never picked up a wrench in their whole lives. Nobody starves to death here. In the fortress of Meripede, credit coupons are the only currency, and everything must be purchased. In some sense, you could say using the coupons is a form of trade. But trade is always conducted by people. So if we want trade here to prosper, we need everyone to work hard and live their lives. If nobody could even afford a meal, then the whole fortress would be up in arms. That would only make things more difficult for me. So, rather than saying that we're giving everyone a free meal here, you should say that everyone's hard work has improved the living conditions in the fortress of Meripede. Your Grace's reasoning is correct, but what I said is also true. Whatever the case, hard work is rewarded here. You'd be hard-pressed to find anywhere else as fair and reasonable. Right! Paimon sees your point. By that logic, this place doesn't seem so bad after all. Okay. Oh, wait, no. We shouldn't drop our guard so quickly. But it seems the inmates really respect the Duke because of his attitude, right? We should still try to verify the truth with our own eyes. Let's continue this way. โอเคป้าตัวที่เงียบพอดีนั่งอ่านในเรื่องเฉยๆเดี๋ยวมันรับวันละครั้งจริงๆดิจับซะโอเค enjoy ครับผมไหนอาหารนี่เหรออาหารโอเคอาหารสวัสดิการที่โรงอาหารสวัสดิการรับพิเศษแจกจ่ายเพราะเป็นของฟรีก็เลยมีเซอร์ไพรส์และความเสี่ยงพอๆกันอะไรเมื่อใช้แล้วจะได้รับอาหารชุดหนึ่งและเตรียมซีนำโชค1ใบเตรียมซีเหรอโอเคไปไหนต่อคุยกับไอ้นั่นเป็นไงวิ่งข้ามตรงนี้เลยกันเป็นไงปึ๊บโอเคมาถึงจุดเนี้ย This place is known as the Pancration Ring. Sometimes we have criminals who have more energy than they know what to do with. Their daily work alone isn't enough of an outlet for them. So, instead of leaving them to their own devices, we've provided them with this dedicated venue. This way, nobody will get involved unless they want to be. Pancration matches? And you can earn extra coupons? Oh, what do you think, traveler? Interested? But I must warn you that your sentence will be extended if you fail to restrain yourself and end up seriously injuring or killing your opponent. โอเคถ้าทางไอ้นี่มันต้องรู้จักเราแน่ๆเลยเรียกพี่แกว่าอะไรโอ้โหชื่อยาวพอๆกันเรียกพี่วูฟดีกว่าSo, did you set this place up too? ยังไงพี่วูฟ No, ว่ามา actually. หน่อย
I just granted approval for the organizer to use this area to build the ring, and I collect a portion of the proceeds in return. Of course, the fees are also quite useful. Oh. Do you mind if we ask what they're used for? Sure. Ensuring personal safety, maintaining the arena, and resolving any conflicts that arise. Why? Are you interested in how to manage a pancration ring? Oh, no. Paimon was just wondering if that's how you paid for everyone's welfare meals. Okay. A reasonable guess. I see you have a talent for entrepreneurship. Oh, you hear that? Paimon has a talent! So we can start a business here? That is something you can discuss between yourselves later. Let's move on for now. โอเคป่ะไปต่อกันไปต่อเลโก้อันนั้นคนละต่อตรงนี้ต้องเป็นลิฟต์และขึ้นไปต่อโอ้สูงอยู่จะไปไงเช็คแมปแป๊บไกลเลยรอรีสตามิน่าแป๊บนึงเพราะต้องเดินทางไกลอะโอเค1 2 3ทึบเดี๋ยวที่ผมเอาอายากาศมาใช้เพราะว่าเนี่ยมันไปเร็วไงปะขึ้นไปกันต่อครับโอเคป้าไปเอ้ยจุดเทเลพอร์ตเซฟก่อนเลยโอเคเซฟเรียบร้อยตรงนี้แต่ไกลอยู่นะไกลอยู่โอเคYour Grace. Good morning. I mean, good afternoon. No, wait. What time is it again? ตอนนี้กี่โมงกันตอนนี้เหรอ4:56ก็เดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวค่อยปิดสตรีมแล้ว What time indeed? Time waits for no one, so it's best to keep an eye on it. ฟังพี่เขาหน่อย My apologies, Your Grace. Jeez, that guy's so nervous he almost forgot to breathe. Jeez. Sorry, forgive my manners. These are the dormitories, which is where inmates sleep. The guards will inform you where your bunk is later. In the Fortress of Meripede, criminals usually spend most of their time in either the production zone or the sleeping areas. The production zone? What does it produce? Is that where we'll be working? Not necessarily. Though working in the production zone is the most reliable way to earn credit coupons, if you have other skills, you can skip your shifts to earn them in other ways. Wow. Wait, you're the manager of this place, and you're just telling us to our faces that it's okay to skip work? The fact that the Fortress of Meripede has continued operating completely autonomously is proof enough that most people are willing to work honestly and earn a stable income. As for what we produce, many of the clockwork machines seen all over Fontaine originate from our workshop. Therefore, the Fortress of Meripede is not only a place where criminals serve their sentences, but also a giant machine factory. There's no need for me to get into specifics about the production process now. You'll experience it all firsthand when you report for work tomorrow. โอเครับทราบแล้วหัวหน้าโรงงานเรียกว่าพี่วูฟมามันจะเข้ากับหน้าตามันมากกว่าปะ Let's move on. The tour continues over this way. เดี๋ยวเลนนี่ดีกว่านี่ไงเฮ้ยดูหน้าเป็นไงแคปเจอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นไงเลนนี่ Oh, you really scared me there. I didn't expect to see you here, Your Grace. I thought maybe I was so tired from work that I was starting to see things.
The only thing you should be seeing is the work in front of you. Stay focused and keep up the pace. Oh? Is something the matter? It's nothing. Paimon's just worried about how hard we'll have to work tomorrow. โอเค โอเค ขอไปคุณผู้ชมพอดี ดื่มน้ำเยอะเกินไปจนเหนียวคอจนผมต้องไอตลอดเวลา โอเคเรื่องว่าคำเพลง ต้องไปคุยกับทีบูเขาอีกทีนึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ห้องค่อนข้างซับซ้อนอยู่เนี่ย เอ้ยใบสูหรือเปล่าเนี่ย ใบสูจากสตาร์เรลหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าฉีใช่เลยมันต้องเป็นฉี What are you doing in the infirmary at a time like this? Oh no, you didn't injure yourself, did you? ชื่ออะไร โอเค เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกที แต่โมเดลก็น่าจะมาจากฉีอะโอเค ชื่อกีเดี๋ยวค่อยไปแปลกันว่าชื่ออะไร Not yet, unfortunately for you. But thank you for your concern, Siegeween. Then you must be here for those two. Allow me to introduce you. This is the infirmary, and Siegeween here is the Fortress of Meripede's head nurse. Hello, new faces. They call me the head nurse, but I actually handle all the nurse-related work all by myself down here. Since you seem to have some rare downtime with no patients, perhaps you could find the time to join us for dinner? Oh, then these two must be some important convicts. Sure, I'll join the welcome party. Thank you. Your presence will be the pièce de résistance for today's tour. Oh, so the tour part is over now? I believe I've already covered the primary aspects of life here in the fortress. As for your work, there'll be someone else to guide you through the details. Is there anything else? I seldom conduct tours, so why don't you just ask if you have any questions? Well, this is our first time here. Paimon's not sure what to ask. Then let's head back to the coupon cafeteria. Maybe Emil will help you think up some questions. โคตรไกลนะโรงอาหาร Usually เนี่ย try to be excited. Our free meals are actually pretty good here. ใส่ตัวจดหมายมาแล้วเนี่ยเข้าไงเนี่ยมันต้องอยู่ในไอเทมเราแน่ๆเป็นไงเพชรผมโคตรเยอะเลย148โอเคไปกินข้าวที่โรงอาหารสวัสดิการพิเศษแป๊บนะโหมีแมปให้ปลดคุกใต้ดินไม่ต้องเรียกว่าคุกใต้น้ำโอเคโอ้โหง่ายไงทางลงทางเดิมต้องลงลิฟต์อีกไหมเนี่ยลงลิฟต์หรือว่าไม่เฮ้ยง่ายๆกว่านั้นยิ่งกว่าสปีดรันเลยลงอย่างนี้เลยเห็นไหมง่ายๆเลยไม่ต้องตามเส้นทางที่มันบอกเนี่ยวิธีสปีดรันโหนั่งกินข้าว What do you think of the food? Does it meet your expectations? รสชาติหมอไม่เจอล้อเล่น Wow, it looks delicious. Neverland made it sound like living conditions in the Fortress of Meripede wasn't very good. Who would have guessed that criminals get to eat tasty food like this every day? พูดเสร็จเฮ้ยทำไมข้าวเรือนจำในเมืองนี้มันดูน่ากินมากเลยนั่นโอ้เพลงดาวแท็กมันเล่นแล้วโอ้โหโคตรเพราะเลยต้องไปหามาฟังนะ Isn't that the meal box that only super lucky people manage to draw? Seems like you two are quite fortunate. It actually has nothing to do with luck in this case. I had a word with Walsey, so you didn't have to draw lots like everyone else. Oh, you mean the meals are random? Yes, what you get to eat depends completely on your luck. You could say that it's a distasteful little game that Chef Walsey likes to play here in the cafeteria. Paimon knew it! If criminals got to eat tasty food like this every meal, the crime rate in Fontaine would skyrocket for sure. Excuse me, did I hear you mention Nervulette just now? ใช่ I've been พูดถึง wondering พี่นิ how ว he's กันอยู่ไง doing. Is he พี่นิว busy เพื่อน with เก่าแล้ว work? อะ Has he been taking care of his health? He seems
seems healthy no matter how you look at him, but he works so hard all the time, so it must be really tiring. Sounds like he hasn't changed a bit. Looks like you can stop worrying so much, Sijuin. Oh, that's good. But I still feel like it's been too long since I've heard any news about him. No news is good news. Maybe next time I've got something to discuss with him, I can invite you to accompany us. But isn't the Fortress of Meropide independent from Fontaine's court system? What do you two have to discuss? Well, we provide all kinds of mechanical products for official use, and some essential goods have to be obtained from the overworld, so we naturally have to stay in touch about this and that. Monsieur Neuvillett's character is unimpeachable. No matter the question, you can discuss it openly and freely with him. Talking with him feels quite effortless. In light of that, I am quite willing to go out of my way to show respect and accommodate him. In fact, right now, I'm treating you two as guests invited by Monsieur Neuvillette. But unfortunately, I can only do so until the end of this meal. After this, you two will just be inmates here. โอเคเข้าใจแล้ว You're very welcome. Well, แค่ค่า your ข้าว new ฟรีก็ life ยอมรับแล้ว awaits. โอเคกลับไปที่โซนห้องขังแล้วคุยกับทำไมชื่อมันดูอ่านยากเข้าใจแล้วว่าฟอนเทนมันเป็นเมืองของฝรั่งเศสก็ ชื่อพวกนี้หาเรื่องให้เอาไปนั่งฝึกคำศัพท์พวกนี้อีกโอเคอย่าบอกนะโอเคที่เดิมครับผมปึ๊บไปปึ๊บไปไม่มีอะไรทำโดดโอเคปะไปที่ห้องขังขอไปดูดีกว่าห้องขังนี่จะหรูหราระดับโรงแรม5 ดาวได้หรือเปล่าเพราะขนาดอาหารนี่ยังดูหรูหรามากโอเคเนี่ยห้องขังน้ำหยดเลยนะเนี่ย Traveler in Paimon, right? ใช่ Listen up. As new inmates, the only thing you need to worry about is what to do and when to do it. Don't make any extra trouble for yourself. หาเรื่องใส่ตัวเอาเรื่องอะไรครับผมเอา Back to the Future Predator หนังคนเหล็กอันนั้นคนละเรื่องครับผม Your bunks are right over there. Follow me. แม่เข้มงวดมากเข้มงวดจนหน้าหงุดหงิดจนอยากจะกระทืบเองเลยเพื่อนโอ้โหแล้วดูห้องเนี่ยน้ำหยดด้วยสุดยอด So this is where we'll be sleeping from now on. Oh, Paimon can't believe this. The days of staying home and reading detective stories are like a dream now. By the way, Traveler, we saw a lot of things worth investigating just now. Even though the Duke didn't say it too directly, judging from what he said at the end, it seems that he was only welcoming because we know Neuvillette. We are criminals, and Paimon did eat that cake, but we're actually here to help Neuvillette. ก็เป็นไปได้ที่ Is ไพ it มันพูด possible that he knows we're here on a mission? Or is Paimon overthinking things? อาจจะมากกว่าที่เขาพูดออกมาได้ Yeah, Paimon thinks so too. He probably knew why we came here from the very beginning and intentionally wanted to send us a message. Maybe something like, "Hey, I have my eyes on you, so don't try anything funny." เสียงค่อนข้างพอได้ถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นไม่รู้ว่าเป็นไงนี่ครับมาถึงนี่เอาอีกแล้วจะเอาประกอบเพลงประกอบโอ้โหมันดูยิ่งใหญ่มากดูเพลงนี่ฟังแล้ว Yeah, ดูยิ่ง you're ใหญ่ right. ขึ้นเลย It's ซาว not ด์แทร็ก like we เนี้ย can go back to Neuvillette empty-handed and say, "The dude looks scary, so we gave up." And besides, the Duke said that he was willing to go out of his way to show respect for Neuvillette, right? So, we at least need to try. But Paimon hasn't gotten a clue where we should start our investigation.
ใช่ยังไม่ได้สำคัญอย่างหนึ่งอย่าบอกเรื่องเลนนี่ใช่ไหม You mean... นี่ไงนี่ขนาดเดามั่วๆนะทำไมเลนนี่ถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยใช่ Yeah, that's what Paimon was thinking too! Paimon almost spilled the beans when we ran into him. Fortunately, based on his attitude, it looks like the Duke sees Linny as just another inmate. We worked so hard to help clear Linny and Lynette's names, and yet we turn around and bam! He's in prison anyway! เดาว่าหนึ่งสาเหตุไม่แน่ผมคิดก่อนนะว่าเลนนี่ที่มันมาในเรือนจำมันอาจจะเข้ามาแอบสืบสวนเรื่องราวเดียวกับเราหรือเปล่าไม่ก็จุดประสงค์อื่นแค่นั้นแหละ Oh, right! Linny and Lynette are from the House of the Hearth. They work for the Knave, so they could be here to investigate too! ว่ะแล้วผมลืมไปได้ไงลืมไปว่าเลนนี่กับน้องสาวของมันอ่ะมันเป็นหนึ่งในกลุ่มฟาทุยไม่แปลกแล้วว่าเป็นลูกสมุนของเจเล็กอะ Huh? ลืมไปหมดเลย Oh, it's a card! นี่ไงไพ่ของเลนนี่ I ผม didn't notice it earlier. It looks like a magician's prop. Lenny must have left it here. He's in prison and still doing his little tricks, huh? Let Paimon have a look. It was nice to bump into you again. Let's catch up in the production zone tomorrow. พรุ่งนี้เจอ It's really like he's greeting a buddy on the street. Paimon thought he'd write something important. โอเค If you say so, we can ask him what's going on tomorrow. Let's get some rest now. โอเคไปพักผ่อนกันป่าเพื่อต้องยืดจักรแร้ลักแร้ Hey, you're finally awake! เมื่อกี้เห็นบอกคุณผู้ชมแอนิเมชันของลูมินมันยกแขนแบบยืดเส้นยืดสายว่าไพมันมาปุ๊บไอตัวแอนิเมชันมันนั่นนี่ไงรีบไง รีบเลยลูมินโอเคตื่นตั้งแต่เช้า Well, ใช่ it's ไหม Paimon's first day as a prisoner. Last night, Paimon dreamed about getting interrogated by the guards until Paimon told them everything, and then Paimon woke up. แหมสาป้าไปหมดแล้วที่นี่ไปมัน Hey, come on! It's just a dream, okay? Paimon wouldn't really squeal. ไปเลย Maybe. ไปเลย Hey, lazy bones! What are you still doing here? If you don't want to starve, then get yourselves over to the production zone. ไปแล้ว Sorry, we're going right away. ไอ้หนวดนี่ทำให้เราหงุดหงิดว่ะไอ้หนวดนี่ยังอยู่เปล่าโกโก้ขอใส่เดียวกับไอ้หนวดนี่เมื่อกี้ไหนไอ้หนวดอยู่ไหนวะไอ้หนวดเองอยู่ไหนวะเฮ้ยอย่าหายไปอย่างนี้ดิไอ้หนวดมานี่เลยอยู่ไหนเองอยู่ไหนไอ้หนวดแหมไอ้หนวดหายไปไหนของมันวะเฮ้ยอย่าบอกว่าไม่เจอไอ้หนวดเฮ้ยไม่ได้อย่าไปยอมมันลูบินเดี๋ยวโอ้เนี่ยอะไรเนี่ยนี่อะไรอ่ะอุปกรณ์เก็บพลังงานแบบถาวรอุปกรณ์เก็บพลังงานแบบเคลื่อนที่อุปกรณ์เก็บพลังงานสามารถจ่ายพลังงานฟังแล้วโอเคถัดไปคงไม่มีอะนะได้พีโมเจม1 ชิ้นโคตรน่าภูมิใจโอ้เขาเดี๋ยวต้องลงไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเนี่ยปะโอเคโซนการผลิตชื่อแมปขึ้นมาแล้ว Whirling snow. นี่อายการดีอายการดีโอ้เดี๋ยวเนี่ยผู้คุมเป็นหุ่นยนต์เข้ามาคุมเดมวันแรกของการทำงานในเรือนจำโอเคปะเนี่ยอ้าวไอ้หนวดอยู่นี่เองเอาไม่ใช่หนวดนี่ผู้คุมป้อมปราการโอเดน่าเข้มดุจังวะดุจังเนี่ยเป็นผู้เดียวกับไอ้หนวดป่ะเนี่ยฮะดูไม่น่าไว้ใจต้องเป็นผู้เดียวกับไอ้หนวดแน่
พอคิวว่าหนึ่ง Trust and rebuild. โอเค Ah, you must be the catch of the day. Looks like you've got some luck getting assigned this space. มาว่าไอ้หัว We ตั้ง just arrived yesterday and... Don't interrupt me when I'm speaking. Yes, sir. เอาไอ้นี่ Listen carefully to my instructions. I don't want any mishaps. Every machine here is worth more than the both of you. Working around these machines can be very dangerous. Do your job well, and you can eat in the cafeteria after your shift. Get sloppy, and you dine in the infirmary. Anyway, the Fortress of Merope doesn't want to lose a single one of its machines. And it also doesn't want to waste the production potential of any inmate. You got that? Got it. Your job is to use the machine over there to process widgets. โอ้ยนี่โคตรน่าใส่เดียวเลยตัวเนี้ย Watch carefully, and make sure you step on the pedal at the right time. If the machine gets jammed, then give it a little maintenance with your fist. Here, take this. Bring me the process widgets, and I'll give you some credit coupons in exchange. โอเคกระบวนการตีขึ้นรูปแบบชิ้นส่วนจำเป็นต้องใช้ชิ้นส่วนที่ยังไม่แปรรูปเข้าไปเครื่องก่อนจากนั้นก็ตอบโต้เครื่องจักรเพื่อทำการท้าทาย เมื่อชิ้นส่วนบางส่วนติดค้างขณะหมุนก็ต้องใช้โจมตีส่วนหมุนเพื่อให้เครื่องจักรทำงานอีกครั้งเมื่อฐานชิ้นส่วน 200,000 ต้องกระโดดไปยังสำเร็จการขึ้นอีกกรุ๊ปหนึ่งหลังจากเสร็จเกมเพลย์แล้วต้องเก็บชิ้นส่วนแปรรูปกลับขึ้นมาอันนี้ตี200,000ต้องกระโดด1 ครั้งเนี่ยไอ้นี่ปากไอ้นี่ปากไม้ไอ้นี่มันต้องตายฐานเดียวเอาฐานเดียวแป๊บนะมีอะไรใส่หมดเลยดีกว่าเป็นไงอันนี้โทษทีคุณผู้ชมผมขอนี่ก่อนเอาตัวไหนโหดเอาเลือกตัวโหดหน่อยเป็นไงทนไม่ได้ละ What's your battle plan? แล้วก็คีย์ Yeah, let's go on a big adventure. มาคีย์จัดการมันลูกระเบิดเอาดิBring me the process widgets, and I'll give you some credit coupons. ไม่ให้พอเองปากดีกันไปไม่ต้องเอาเรียกว่าไอ้ห้าวดีกว่าเขาเรียกว่าไอ้ห้าวนี่เลย Once the widget is hot enough to glow, jump to step on the pedal and hit the widget with the... So if the machine gets jammed, you just need to attack it to fix the problem. ได้ทำไงอะโอเคปะไปนะตรงนี้ต้องใช้จัมโบ้ของแทนละอย่างนี้เหรออ๋อโอเคเก็ตแล้วมาไปเลยโอเค Great! Now we can report back to the foreman and give him the processed widgets. ส่งให้มันเนี่ยนะถือว่าทำบุญทำทานให้มันแล้วกันเอาไปเอาก็เอาไม่เอาก็ปาใส่หัวมันนี่แหละเนี่ยเป็นขี้ได้ดีแล้ว This one is tolerable. Though since the processing is done by machine, the product is all pretty much the same anyway. Alright, I'll pass you for now. And we'll count up how many credit coupons you've earned. อย่าโกงนะถ้ายิ่งโกงยิ่งเกลียดนี่ Paimon's exhausted. We're done now, right? Oh, that foreman. He's so scary that Paimon couldn't even speak. ไม่ถ้าเจอมันนะบอกเลยนอกจอก็ได้นะครับ
นอกจอดิ Even though Paimon's starving and wants to head straight to the coupon cafeteria, we still need to meet Lenny first, right? He probably just finished up his work too. He should be around here somewhere. โอเคปาขี้เกียจเสียเวลากับไอ้ห้าวนั่นแหละเป็นแนวทางขึ้นLenny? Mr. Magician? เฮ้ยเลนนี่นายอยู่ที่นี่หรือเปล่าOh, this had better not be some disappearing act. โอเค He doesn't seem to be around here. Let's try looking somewhere else. เคตามหาเลนนี่ต่อไปเอาไงดีโอเคอันนี้เราจำเป็นต้องเดินเควสอยู่ใช่ไหมขอดูก่อนโอเคเทพอร์ตได้ก็เดี๋ยวสตรีมนี้ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ก็5:20แล้วเดี๋ยวต้องไปนอน